Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Zedi le 23 Zilyet. Nou demar sa bilten avek bann gran tit. Komite o nivo lo sirveyans sekirite manze pour mentenir sekirite manze pandan pandemi COVID-19 pe travay lo en stratezi pour redwir lenportasyon e ankouraz plis prodiksyon e konsonmasyon manze lokal. En bout langar kot STC stok marsandiz Amitie Praslin in grennen yer swar. Departman Lasante i dir ki i annan 39 ka pozitif COVID-19. Sa i bann maren ki travay abor bato ton Espanyol e ki tou Seselwa ki ti dan sant izolasyon in teste negatif. Senk sispe in pas ankour bomaten lo sarz lye a blansisaz larzan. Fon Devlopman Nasyon Ini i lans lapel pour ki bann pei ki pe devlope i donn sipor finansyer bann ki pli vilnerab, la ki napa okenn kontinan ki pe ranport laviktwar lo viris korona. Nou aprezan vwar bann detay. Prodwi plis lavyann, fri ek legim lokal e dimoun manz plis prodwi lokal, i mesaz ki Komite o nivo lo sirveyans sekirite manze ki'n ganny manda pour mentenir sekirite alimanter dan pei pandan pandemi COVID-19 pe pase avek piblik Seselwa. Sa komite, ki zwenn tou le semenn, pe osi travay lo en nouvo partenarya avek Lazans Lantrepriz Sesel, SA, Minister Ledikasyon e Lasante, kot i pe lans en kanpanny pour ankouraz dimoun pour manz byen e pour promouvwar keksoz lokal. Dan en konferans lapres, Chairman sa komite, ki osi Minis pour Lagrikiltir ek Lapes, Charles Bastienne, in koz lo travay ki sa komite in fer. Msye Bastienne ti dir ki zot pe travay lo en plan stratezik pour redwir lenportasyon serten prodwi pour prezerv deviz etranzer. Nou'n konmans formil stratezi ki nou pe adopte kot pour nou kapab fer nou mye, pour nou, dan dele ase kourt, pour nou fer rekomandasyon avek gouvernman konsernan bann areas potansyel kot nou kapab redwir lenportasyon pour ki nou kapab protez sa pe foreign exchange ki pe antre dan pei pour le moman. Ler ou pou al dan direksyon pour fer rekomandasyon avek gouvernman, pour propoz avek gouvernman kot pou annan bann rediksyon dan lenportasyon, i bann keksoz ki ase sansib. Akoz i bann areas osi kot i annan plizyer bann biznes ki pou ganny afekte letan nou pou fer li. Me enn bann pwen konsiderasyon ki dan nou deliberasyon ki nou pe fer, nou pe pran kont pour dir kot nou pou bouze pour nou fer rekomandasyon avek gouvernman, fodre i annan alternativ lokal. Pa neseserman 100%, me at least to a large extent, i annan alternativ lokal pour fer sir ki nou kapab boost local production an menm tan e osi definitivman kapab retain nou Seselwa dan zot lanplwa. So, se sa lapros ki nou pe pran, en travay ki pa neseserman ase fasil, en travay ki nou bezwen ganny maximum data posib ki nou bezwen avek sekter, avek trade, Minister Finans, pour ki nou kapab fer bann bon desizyon well informed. E osi involve en pe plis konsiltasyon ki nou ekspekte kontinyen semenn prosenn. E ler nou'n fer sa bann konsiltasyon, nou pe panse dan sa prosen de semenn oukwa, nou pou dan en pozisyon pour nou kapab spesifikman fer ofisyel bann rekomandasyon ki nou pe met devan gouvernman kot nou kapab annan bann rediksyon dan lenportasyon. Dezyenmman osi, paralel avek sa, nou pe fer nou travay avek Enterprise Seychelles Agency, ESA, pour ki ESA i on board avek nou, kot zot kapab antre pour fer bann promosyon lokal, otan ki posib pour bann prodwi lokal, kot nou kapab, nou konman Minister Lagrikiltir, osi atraver High Level Committee, pour nou kapab anmenn zot on board, pour zot partner. Sa partnership pa ti egziste avan, partner avek nou, avek ESA, pour ki nou kapab annan plis bann debousman pour bann diferan prodiksyon ki pe ganny fer lokalman. An se moman, i annan quite a bit, e nou konnen i annan plizyer issues ki annan pour fer avek the supply of serten keksoz, me la nou ava fer sa partnership vin en pe pli strong avek ESA. Osi ki nou'n fer nou, se ki nou'n bezwen travay tre pros avek Minister Ledikasyon atraver seksyon nitrisyon e osi seksyon nitrisyon dan Minister Lasante, pour ki zot osi, zot vin on board avek nou, pour nou kapab lans en kanpanny ansanm, parey nou dir, whatever ki nou pe fer li, nou fer li de fason kolaboratif pour ki ansanm nou lans en kanpanny pour ankouraz nou dimoun pour manz byen, evidaman, eat healthy, e osi promot bann prodiksyon lokal. Par egzanp, bann promosyon backyard gardening, ki mannyer nou pou ankouraz bann dimoun pour plant kot zot. Osi, school garden nou'n konmanse, me met, entansifye en pe plis ankor, ansanm avek plizyer lezot linisyativ ki High Level Committee pe konsidere, ki vin swa atraver Minister Lapes, Lagrikiltir, e osi atraver lezot mwayen. Lo kote sitiasyon sekirite alimanter dan pei, mannyer i ete an se moman, depi ler ki ti annan sa bann problenm COVID-19? Nou'n zwenn ankor avek STC sa semenn. Lamazorite sa 14 item ki nou bezwen, la konman la i 20 item, nou annan pour pratikman pour omwen 6 mwan. Apard bann perishable, parey zot konnen ki li pou bokou mwens. Me lamazorite keksoz in fini ariv son 6 mwan ki gouvernman ti anvi arive, akoz oparavan ti pou 3 mwan. So, i lo solid footing, en term ki mon kontan servi. So, mon krwar nou ok as far as bann prodwi de baz ki pei bezwen. Mon kapab dir pour dir pandan sa premye 6 mwan sa lannen, lo kote poul lavyann, nou'n war ogmantasyon 37% konpare avek menm peryod lannen pase an term prodiksyon. Lo kote koson, pork lokal, nou'n war ogmantasyon 48% konpare avek premye 6 mwan lannen pase. Sa i tre, tre ankourazan, akoz i montre pour dir nou bann fermye pe ekoute, i montre osi pour dir bann incentives ki gouvernman pe met an plas pe konmans annan son lefe. E mon krwar pour dir dan bann mwan ki pe vini, nou pou war ogmantasyon swa i mentenir lo sa nivo ki ete, sinon en pe plis, pour ki nou kapab konklir lannen avek bann statistik vreman enteresan kot prodiksyon lokal i konsernen. En bout langar kot STC, stok marsandiz Amitié Praslin, in grennen yer swar. Sa apre ki gro laroul ki'n annan sa bann dernyen semenn in degrad landrwa kot fondasyon sa batiman i ete, ki Preskil Lans. Se sa bout ki vir avek lanmer ki'n tonbe. Napa dimoun ki'n ganny dimal. Ti ver 8h30 yer swar ler sa lensidan ti arive, e deswit travayer STC Praslin ti konmans retir bann marsandiz dan sa langar, en travay ki'n ale ziska pros 2h bomaten. In napa marsandiz ki'n ale dan lanmer, me in annan en pe domaz, vi ki ler sa bout batiman in tonbe, sa in andomaz bann letazer kot marsandiz ti ete. La zot in met sa bann marsandiz dan en lot langar ki STC annan Grand Anse, ki pa lwen avek lekol primer. STC i ankor pe fer en evalyasyon pour konn lakantite domaz ki'n annan. STC in reasir dimoun ki sa lensidan pa'n afekte stok marsandiz Praslin. Nou lekip ki lo Praslin ti annan plis detay dan en reportaz, me akoz kouran in koupe Grand Anse, zot pa pe kapab anvoy nou sa reportaz la aswar. PUC in konfirmen ki en pye dibwa in tonm lo poto elektrisite dan rezyon lotel Palm Beach Hotel, e sa i fer ki distrik Grand Anse an antye i san elektrisite la aswar. PUC i dir i pe fer son mye pour retabli kouran o pli vit posib. Komisyoner Lasante in dir ki sitiasyon COVID-19 dan pei pa pe deteryore. Dokter Jude Gedeon, ansanm avek direkter Lazans Servis Swen Lasante, ti koz avek medya apremidi pour donn en kontrandi lo kwa ki Departman Lasante i fer tou le semenn lo sitiasyon COVID-19. Ozordi, le de dokter ti koz lo trwa size, sa i sitiasyon COVID-19 lo nivo global, preparasyon ki ankor pe kontinyen pour akey bann vol komersyal apartir le 1 Out, e zot ti osi ranforsi lenportans pour dimoun kontinyen met mask. Lo nivo mondyal, Dokter Gedeon in dir ki i annan 15.2 milyon ka COVID-19, ladan 8.6 milyon in geri. In dir ki rezyon ki pli ganny afekte i serten rezyon lo kontinan Lanmerik, swivi par rezyon Sides Lazi. Komisyoner Lasante in dir ki sitiasyon COVID-19 Sesel pa pe deteryore. Nou annan an tou total, depi nou konmans teste, 114 ka ki'n deza teste pozitif Sesel. E depi nou fer dernyen interview, mardi, nou pa'n ganny okenn nouvo ka. Nou fer kantite tes ankor. Parmi sa bann tes ki nou'n fer, sa sis Seselwa ki ti malad, ki ti, well, ki ti teste pozitiv, ki ti lopital Perseverance. E zot dezyenm tes ki ti fer yer swar, in vin negativ. Setadir sa sis dimoun in rekipere, e zot in pe retire pour mete Berjaya an sant karantenn pour ankor 1 a 2 semenn, avan zot ganny desarze. So, efektivman, napa Seselwa an se moman ki en ka aktiv, i zero. Bann ka aktiv ki nou annan, i parmi sa bann, i ankor lo bato. I annan 36 lo bato, apre i annan trwa ki lopital Perseverance. Alor, an total, kantite ka ki'n rekipere depi nou'n konmanse, i 75. Sa 39 ki la, i bann maren lo bato lapes. E nou napa dimoun dan sitiasyon kritik, nou napa okenn ka lanmor ki'n deza raporte Sesel. E nou napa levidans ki isi Sesel i annan community transmission. Nou kontinyen annan dimoun an karantenn. I annan en pe dan karantenn dan lakour, ki ankor lo sirveyans. E apre nou annan dan nou bann fasilite, sirtou Beau Vallon avek kot Ile du Swet. Nou annan nou an tou ki reste la 49, i annan ki reste, i annan 37 ki'n, bann dimoun ki'n ganny repatriye, apre i annan 12 bann kontak. E zot tou sa semenn, lafen semenn, laplipar pou ganny release. Dokter Gedeon in dir ki an sa ki konsern preparasyon ki pe kontinyen pour larive vol komersyal le 1er Out, in dir ki Lendi Departman Lasante pou pibliy bann kondisyon pour bann pasaze ki pe vin Sesel e bann Seselwa ki pe al vizit aletranze, menm si sa i ganny dekouraze. An sa ki konsern lenportans met mask, Dokter Gedeon ti servi en ilistrasyon pour demontre akoz ki met mask i enportan. Letan en dimoun i touse, eternye, ki kantite droplets ki zenere. E menm parler letan nou pe koze, sa bann droplets i sorti, nou pa petet pran kont. Me si ou annan en mask, ou mete, i trap tou sa bann droplets. I anpes li al dan lanvironnman. Eski ou kapab konfirmen si bann premye vol ki pe antre le 1er Out, i bann vol repatriasyon pour al sers bann etidyan Seselwa? I pou pli fasil si zot pran en vol komersyal. Par egzanp, mon konnen pour dir apartir an Out la, Ethiopian pou annan de fwa par semenn, Lendi ek Vandredi, Emirates senk fwa par semenn, bann vol ki'n mete. Apartir le 20 Out, nou pou annan Air Austral, Sri Lankan Airlines pe dir nou apartir le 1er Septanm, Qatar pou vin toulezour apartir le 1er Septanm, Edelweiss apartir le 26 Septanm, British Airways de fwa par semenn apartir le 2 Septanm, KQ pou vin an Oktob, in prevwar, tou zafer i mars byen. Condor pa vin toudswit, i met le 18 Desanm. E tousala pe ganny reevalye, petet pou sanze. Air France, le 29 Oktob. Sa bann dat provizwar ki bann airline in mete. Pour bann Seselwa osi ki pe desann, si zot in fer zot PCR test deor parey in ganny preskri, mon krwar 72 erdtan, non? Yes. Wi. Si i vin negatif, eski ler zot ariv Sesel, zot pou bezwen pas atraver karantenn, ouswa zot kapab al dan lakour direkteman? Pa pou pratik pour nou teste tou dimoun ki antre, me selman nou pran en testing strategy ki nou met an plas pour nou deside lekel ki merit ganny teste. Nou pou osi annan en sistenm random testing ki nou pou fer avek bann pasaze ki pe vini. Apre osi, si son PCR result i donn serten soupson, i pa otantik, nou menm kapab repran sample lo airport e rerun son PCR menm zour, menm zour, dan laboratwar. So nou pran sa testing strategy ki nou pou servi pour teste Seselwa e viziter. Dokter Gedeon in dir ki apard lo sit web Departman Lasante, i osi annan bokou lenformasyon lo sit web Departman Tourizm. E i annan lakonpannyen aeryen nasyonal Air Seychelles ki'n fer sorti en nouvo gid pour pasaze lo son bann vol enternasyonal an preparasyon pour reouvertir airport bann vol komersyal pour pasaze le 1er Out. I pou obligatwar pour tou bann pasaze Air Seychelles ranpli en form avek kestyon lo zot lasante, konman en mezir pour anpes COVID-19 propaze. Sa form i lo sit web Air Seychelles e pasaze fodre in fini ranpli li 24 erdtan avan zot al anbarke. Air Seychelles i dir dan en kominike ki sa pou permet zot ranmas lenformasyon enportan lo landrwa kot sa bann pasaze in ale letan zot in Sesel, e si zot in kapab an kontak avek dimoun enfekte avek COVID-19. E Air Seychelles pe demann zot pou donn lenformasyon ki korek letan zot pe ranpli sa form. Air Seychelles pe osi ankouraz son bann kliyan ki annan sentonm COVID-19 pou pa vin erport akoz zot pa pou ganny permisyon pou anbarke. Dan sa nouvo gid, i osi annan prosedir lasante e sekirite ki bezwen ganny swiv letan pe check-in lo avyon e letan pasaze pe debarke. I osi obligatwar pou pasaze met mask letan zot abor. Emirates, li, in anonse ki i pou rekomans son bann vol pasaze Sesel le 1er Out, son Boeing 777 pou vin isi senk fwa par semenn. Emirates in dir dan en kominike ki in reviz son bann polisi rezervasyon pou donn kliyan plis fleksibilite pou plan zot vwayaz, anmezir ki bann pei i reouver zot erport enternasyonal. I dir bann ki ti'n aste tiket e ki pa'n kapab vwayaze akoz COVID-19, zot kapab gard zot tiket ki pou reste valid pou 24 mwan e kapab fer nouvo rezervasyon. Zot osi kapab demande ki zot ganny ranbourse zot larzan. Pasaze Emirates i kapab aprezan al Dubai, ki'n reouver pou biznes e tourizm. Emirates i dir ki annan bann nouvo protokol ki'n met an plas pou sovgard lasante e sekirite son bann pasaze e kominote dan pei kot zot pe ale. Senk sispe in pas ankour bomaten lo sarz lye a blansisaz larzan. Parmi sa senk dimoun, i annan de ki deza pe rimann pou lezot sarz kriminel devan lakour. Sa trwa lezot i en avoka, en dimoun ki enplike dan lavant bann propriyete e lot i en drayver taksi pirat. Se biro Attorney Zeneral ki'n anmenn sa ka ankour swivan lanket ki Financial Crime Investigation Unit dan lapolis in fer. Parmi bann kondisyon ki lakour in enpoze lo sa senk dimoun, i annan en kosyon 10,000 roupi sakenn, zot osi bezwen donn lakour zot paspor e zot napa drwa kit pei. Zot osi napa drwa enterfer avek temwen e komet okenn lezot lofans parey. Sa senk sispe pou repas ankour le 3 Out. Komisyon Eleksyon in bouz dan en nouvo batiman kot tou bann letap ki konsern eleksyon, an kontan lanons rezilta, pou deroule. Sa komisyon i aprezan baze dan ansyen batiman SACOS obor terminal bis e i pe okip premye e dezyenm letaz. Sef Zofisye Eleksyon, Manuela Amesbury, i dir ki zot pe travay avek lapolis pou asir sekirite pandan bann diferan letap avan e apre eleksyon. Komisyon Eleksyon i dir ki batiman SACOS Tower i permet zot vin pli pre avek piblik, vi ki en landrwa ki ganny frekante bokou. I pe partaz sa batiman avek Konsey Nasyonal pour Lazenes. Sa komisyon in met en lakes spesyal kot kliyan i kapab vin tyek e anrezistre zot non lo lalis voter. Sa batiman pou osi landrwa kot tou bann letap ki lye avek eleksyon pou ganny fer. Sef Zofisye Eleksyon, Manuela Amesbury, i dir ki annan en sekretarya dan Departman Lapolis ki'n ganny kree pou asir sekirite sa batiman. Lapolis in set up en election secretariat kot nou zwenn nou, e sa laspe sekirite i avek zot. As and when nou antre pli pros avek eleksyon, nou ankor pe diskite ki mannyer nou pe enplimante. Me selman nou deza pe ganny asiste la pour le moman avek sekirite avek zot. Biro kot Komisyon Eleksyon ti baze avan, RT Chambers Mont Fleuri, i reste ouver konman en sant lanrezistreman. Sa komisyon pe osi kontinyen son bann kanpanny spesyal pour anrezistre voter kot son bann lofis par rezyon e bann lekol pos-segonder. Servis adisyonnel ki nou pe donnen la, anba lo ground floor, depi yer, nou'n konmans donn en servis rezistrasyon. Vi ki nou fek bouze, pour le moman i 9 er, 3 er. Nou pe regarde, yer nou'n ganny bokou plis dimoun ki nou ti ekspekte nou pou gannyen. ki fer ki nou pou modifye nou ler servis. Ankor, larezonnman deryer sa, i se ki nou pe regarde, nou baze an vil, nou baze obor stand bis, bus stand, ki fer ki nou pe ekspekte plis trafik, plis dimoun pou kapab akse nou servis. Madanm Amesbury i dir ki eleksyon sa lannen pou inik avek bann regilasyon lasante ki pou bezwen ganny obzerve. Nou'n fini konmans zwenn avek Departman Lasante. Apre, nou'n konmans en konversasyon avek reprezantan Red Cross. Akoz wi, sa vote pa pou parey bann dan lepase. Letan nou pe koz COVID, nou pe koz fer sir ki nou anliny avek bann gidans ki, guidelines ki Departman Lasante in donnen dan stasyon, an deor stasyon, pou antre, larantre dan stasyon. So, sa fwa si, tou eleksyon avan ti bezwen annan dimoun adisyonnel pou vin travay. Be sa fwa si, wi, nou pou antisipe pou annan bokou plis pou asiste nou avek sa bann bout ki annan pou fer avek safety. Madanm Amesbury in osi dir ki desizyon lo kote papye vote pou ganny enprimen e dat final pou eleksyon i ankor an diskisyon. Sesel in ganny ankor en lo lekipman medikal sorti kot Madanm Prezidan Sinwan, Profeser Peng Liyuan. Lekipman i konpri mask ek bann termomet enfrarouz. Se Anbasader Lasin isi Sesel ki'n remet lekipman avek Minis Zafer Lafanmir dan en seremoni kot son rezidans Saint Louis. Sa lo lekipman i form par donasyon ki Profeser Peng in fer anver 53 pei Afriken ki form parti lorganizasyon Madanm bann Prezidan Afriken. Anbasader Guo Wei ti fer remarke ki Profeser Peng in touzour konsernen avek byennet bann madanm e zanfan Afriken. Pour moi, c'est un grand plaisir de vous remettre, au nom du gouvernement chinois, ce lot des matériaux de prévention au ministère des Affaires familiales seychelloises. En fait, c'est une action lancée par la First Lady, la première dame chinoise. C'est aussi comme une réponse à l'initiative d'une organisation des premières dames africaines pour le développement. Une action pour montrer la solidarité et le soutien vis-à-vis des femmes, des enfants, ainsi que la communauté les plus vulnérables en Afrique. Les Seychelles et la Chine, nous restons toujours côte à côte pour lutter contre, et cela témoigne encore une fois notre qualité d'amitié, notre qualité de notre coopération bilatérale. Et nous sommes convaincus que face aux défis, c'est l'union, c'est la coopération qui sont les meilleures et les plus efficaces armes contre tous les défis. E sa i senkyenm donasyon ki gouvernman Sinwan i donn Sesel dan kad zefor pour ed Sesel fer fas avek sa pandemi COVID-19. Minis Larue in remersye Profeser Peng e gouvernman Lasin pour sa bon kooperasyon ki annan ant le de pei. Ozordi, sa donasyon ki Anbasader Guo Wei fer pour nou, i enn ki pou anmenn bokou benefis pour nou minister. Akoz nou menm, nou dan minister, nou napa fon pour aste tou sa bann keksoz ki pe donn nou, bann mask, termomet, akoz parey ou konnen avek COVID-19 ki'n anmenn bokou presyon lo pei, kot nou bezwen, nou konman bann minister, nou bezwen protez nou bann travayer, protez nou bann kliyan ki vizit nou. E ozordi, sa donasyon ki nou gannyen an term mask avek termomet, i pou ed nou en kantite, i pou ed nou travayer pour zot kapab protez zot lekor. Par egzanp, mon ti dir ou pour dir nou annan travayer sosyal ki al lo teren partou, zot ava annan zot mask pour zot servi. Nou annan bann travayer kot lapovrete ki vizit bann fanmir. E mwan menm, mwan konman minis, mon fer bokou vizit kot bann lakour e bann dimoun i vin biro pour vwar nou dan departman sosyal, partou kot bann trwazyenm az, partou kot nou ale, nou annan sa demann pour nou annan en pe mask pour mete e avek termomet pour servi. Alor, sa bann lekipman in vin an en letan tre tre apropriye e enportan pour nou minister, pour nou kapab protez nou bann travayer, ensi ki nou bann fanmir, bann dimoun ki vizit nou bann diferan departman pour zot servis ki zot bezwen. Bann dimoun ki kontan al sinema pou kapab rekonmans al get film an piblik demen swar, ler ki De Palm Cinema i reouver son laport. De Palm ti'n fermen 4 mwan edmi pase, zis apre ki ti konmans annan bann ka COVID-19 isi. Lodyans pour reouvertir demen pou toudmenm bezwen gard distans avek kanmarad, anliny avek gidans Departman Lasante. Pour Marissa Boudane, sa 4 mwan edmi ki De Palm Cinema in reste fermen, i kapab dir in en martir pour li. Sa dernyen 25 an, ziska Mars, ler ki sa landrwa ki zwe film lo gran lekran ti fermen, i dir preski napa en film ki'n manke pour al war. Normalman, akonpannyen par son garson, ki li osi en fanatik bann film aksyon, Marissa i dir ki seat C8 i son plas ki prefere sak fwa i al De Palm pour li asize. Mon pa kontan. Mon pa kontan sa sitiasyon. Mon espere pour sinema pou ouver ankor. Mon espere. Toultan espere. Anler dan bwat kot i prozekte bann film, bann travayer pe fer bann tes final, sirtou avek lalimyer laser ki'n reste tennyen pandan sa dernyen 4 mwan edmi. Sa pour fer sir ki tou i pare pour demen. Menm si sa landrwa in reste fermen tou sa letan, ki vedir plizyer milyon roupi ki ti'n prozekte ki pa'n antre dan kof, bann travayer i dir zot in kontinyen ganny zot lapey plen. Menm sa, in en 4 mwan annwiyan pour zot ki'n travay la pour plizyer dizenn lannen. Toulezour mon abitye vin la travay, so ler mon asize kot mwan, kas mon kou konmsi, pa abitye. So la ler i ouver, at least nou la toulezour, back to normal pour mwan. At least pour mwan, i vin back to normal. Ler ki premye film apre sa letan restriksyon i zwe demen, sa detrwa ki'n sanse pour ganny en tiket pou bezwen asiz dan en fason dekoste pour kapab gard distans dan sa lasal ki pran apepre 186 dimoun. Pour fer sa, en seat pou ganny kite vid ant sak endividi oubyen group endividi. Si en koup i vini par de zot, en koup, nou met zot lo en de seat. Apre sak seat i ganny bloke. Si vin en lot dimoun ki asiz li tousel, i pa pou ganny drwa asiz obor sa de koup, i pou bezwen sot en lot seat pour li kapab asize. Si zot pe reste dan menm lakaz, zot sorti dan menm fanmir, zot pou ganny drwa asiz obor kanmarad. Unless si zot pe reste dan diferan landrwa, zot pou bezwen asiz, donn sa distans ek kanmarad. On Friday, nou pe montre Sniper avek Artemis. Artemis i en film pour marmay, nou pou zwe li boner. Sniper i en film pour adilt, so nou montre li pli tar. Pour bann fanatik film lo gran lekran, menm si plizyer bann film pour sa lannen in ganny met de kote akoz sitiasyon COVID-19, parmi film Tenet par James Bond ek Christopher Nolan, bann spektater i dir ki sa pa en problenm pour zot. Cinema is something what is part of my lifestyle. My lifestyle is, how we can say, more enhanced, more complete when it's cinema. You know, it is enrich, give you cultural experience, give you relax, give you development. And two, you are, how we can say, it's make your life more exciting when you go. This weekend is more colorful with cinema. E pour terminen, nou revwar bann gran tit sa bilten. Komite o nivo lo sirveyans sekirite manze pour mentenir sekirite manze pandan pandemi COVID-19 pe travay lo en stratezi pour redwir lenportasyon e ankouraz plis prodiksyon e konsomasyon manze lokal. En bout langar kot STC stok marsandiz Amitie Praslin in grennen yer swar. Departman Lasante i dir ki i annan 39 ka pozitif COVID-19. Sa i bann maren ki travay abor bato ton Espanyol e ki tou Seselwa ki ti dan sant izolasyon in teste negatif. Senk sispe in pas ankour bomaten lo sarz lye a blansisaz larzan. Fon Devlopman Nasyon Ini i lans lapel pour ki bann pei ki pe devlope i donn sipor finansyer bann ki pli vilnerab, la ki napa okenn kontinan ki pe ranport laviktwar lo viris korona. E gran tit i anmenn nou alafen bilten. Mersi pour swiv bilten e bonn kontinyasyon pour swiv larestan bann progranm lo SBC.